tikulandireni kulikonse kumene mungakhale lero lolemba pa May 3 2021 ndi tsiku la tchuti nchifukwa chokuti Saturday pa 1 May inali Labour's Day. Labour's Day ndi tsiku limene timakumbukira anthu ogwira ntchito pa dziko lonse lapansi, ndipo kuti tsiku lidali loweruka tchuti chache ndi leroli. Komanso leroli pa 3 May ndi tsiku lokumbukira kuti timati chani atolankhani, ufulu wa atolankhani. Mafuna ndifunse wedi ya atolankhani kuti timati atolankhani fa anthu ena nkati aitisinthe madzi tolemba nkhani chani kutola nkhani kumaoneka ngati kuti ndi negative connotation, anthu akakuona abwera kutola nkhani aja. Koma I think kutola nkhani konde koyenera right? Tikatolemba nkhani nanga awa amauwa chabwino tikakhala pano pananga tolemba ayi kutola nkhani tsiku lokumbukira atola nkhani pa dziko lonse lapansi, World Press Freedom Day, ndi zochitika nzambirimbiri mu tsiku limene lili kukumbukira achikoko ndine kwanu. Tili nalo tsiku la lero kuti inuyo kumene mutikumbukire, mutinyadire muzitipempherera timakumana ndi mavuto osiyana-siyana koma ndi tsiku lathu. Yes, at least tili ndi tsiku lathu lokuti tikhoza kukhala pansi tokha nkulingalira kuti ntchito iyi tikuyigwira bwanji. kwenikweni chachikulu ndi chimenecho chokuti tizitha ndithu kukhala pansi kuti chaka chadusa tagwira bwanji ntchito, tapanga deliver kapena ndithu kuti mwina takumana ndi mavuto otani, ndi nthawi yoti mwina tizipanga reflect on our job. I think ndi tsiku labwino kuti tizikhala pansi, tizikhala serious. Ndi tsiku labwino kuti tikhale pansi tione kuti kodi zimene timapanga zimapangisa bwanji kusintha dziko lathu. Akuti munthu ukakhala malo zikhala ndi impact, anthu azoona kusintha. Yes, kodi impact yako iweyo ngati an individual komanso mwina gulu lonse as a profession njotani. Yep, ndi zikuoneka kuti mwina amati kuzimenya pasana kuti well done. You did well. You're not gonna be looking over your shoulder. Somebody said it. Who said this? At what event? Who said it? What was the event? Chabwino program yake ndi ya Kwagwanji pa 3 May 2021 ndi Nkonzi Chikoko, Rex Chikoko amene amatikonzera Daily Times, ndipo mbali yakuno muli ndine ndevu zamwaye Wonder Msisya. Nkonzi tiyamba ndiyo mweyo imene tinayamba kale kuti kodi kufunika kwa tsiku limeneli nkotani pamene tikukhala mu nyengo imene muli atolankhani ambiri ena amagwira ntchito pa social media, pa Facebook pa WhatsApp ndazi zache ma Twitter. Yes. Ndi ino ndine amene timagwira ndithu ku media house nkumakhala ndi ma newspaper, ma wireless, ma TV. Nyengo zimenezi ndi nyengo za mtundu wanji, zationesa zotani chifukwa anthu ena amana kuti si nthawi zonse pamene ma social media agwiritsidwa ntchito molakwika patulukako zinthu zina zimene zathandiza komanso pakhala pakuchitika zolakwika zambiri. Ndi nthawi yoti metanena kuti ndi nthawi yoti tiziunike kuti tagwira bwanji ntchito, kaya ndiwe mtolankhani wa pa Facebook kaya ndi wa pa Twitter, yonse ndi ntchito koma tiziunike kuti tagwira bwanji ntchito. Pali zinthu zomwe timayenera kutsata kuti tazitsata bwinobwino, chomwe ndaona kuti mwina chomwe sitinachipange bwino mchakachi kumbali ya ma social media izi talephera kupanga minimize harm. Tumapezeka kuti tikuwapwetekabe anthu, timangotenga chinthu osachipanga process kuchipeza kuti tachiponya chani tachipanga publish pa social media, which is I think more dangerous. Kumano ndaona kuti masiku apitawa ndaona kuti lamulo la cyber crimes lamba kutani lamba kugwira ntchito. Taonapo ndithu kuti anthu angapo analemba zinthu pa social media apezeka kuti mwina polisi atenga kuti aphwanya lamulo. So ndi nthawi yoti tiziunike ndithu kuti kupita kuchitsogolo tukamba kuti chani tili ndi udindo otani, tiunike bwinobwino udindo. Ndi nthawi yoti tione kumanga kwathu kwa dziko, osati kuphwasulayi, osati kungolemba zinthu zomwe mwina munthu simunapangika fukufuku. Fa ntchito imene mwanena kuti kusiyana kwa kugwira ntchito ku media house ndi kulemba pa social media. Pa social media uli ndi ufulu waukulu kwambiri, koma chomwe chimafunika ndi udindo kuti uzizindikira zoti kuti udindo wanga ndi utani, chomwe ndikupanga publish ndichoona sindikupanga inja munthu. So tikapanga minimize harm
ndiyo kuti mwina ntchito yoti kuigwira bwinobwino koma tikakhala kuti mwina tingoziponya zinthu pa social media kuti chita mugwerecho ndi zake zimenezo I think ndiyo kuti sitikugwira ntchito molondola ntchito chabwino. Tikumbusani kuti mdziko muno muli lamulo limene amanena mkonzili cyber crime and security. Cholinga cha lamulo limeneli nkuteteza inuyo ndi wina aliyense kuti anthu sangamangozuka nkumangopanga zinthu mamagina ogwisa ntchito ma internet kumangolemba zinthu kufuna kubera anthu kandi identity theft kandi kuba information ya anthu. Cholinga chake ndicho kuti anthu tikhale otetezedwa pena paliponse mete watetezedwa nyumba mwathu titetezedwenso pa social media. So chifukwa chokuti muli ndi account ya Facebook kapena kuti muli ndi status ya WhatsApp sizikutanthauza kuti mukhoza ongozuka makhuta chinangwa makhuta mbatata ino ndi nthawi yokuti chakudya tili nacho chochuluka tadya katatu ka 4 ka 5 mkungoyamba kulemba za munthu wina basi zonyoza zopanda umboni. Lamulo lilipo ndithu si choncho mkonzi. Lamulo lilipo ndipo likuoneka kuti lamba kukira ntchito bwinobwino. Izizi timaphunzira zili ndi malamulo ndithu kuli ma ethics a ntchito imeneyi ya utola nkhani kuti kodi zimene ukhoza kunena ndi zotani zimene sunganene. Kufunika kukhala ndi ma ethics kapena kukhala ndi ma guidelines akagwira ntchito kamakhala kotani chifukwa si wina aliyense amene amalemba ndi reporter si wina aliyense amene akuganiza ngati kuti basi wangozuka kunyumba kwakeyo ndi journalist. Zimasiyana bwanji mkonzi mmene mumapangira zinthu zanu inu ndine mwina ndi anthu ena amene adangosegula account nkuganiza ngati kuti akhoza kumalemba and nchifukwa chani kuli kufunikira kumvesesa malamulo kuti kuyambira Communications Act komanso malamulo amene amayendesera ntchito ya inu ndine. Tikatengera kuti tingangodusa kungokamba modusa kuti mbali inayo mukakhala kuti muna simunafufuze bwinobwino simunapange zolondola simunasate ma ethics ndiri mungopanga message. Pamene mupanga message sinde kuthandaza kuti ndiyo ntchito iyi ndiyo panga message. So ifeyo kusiyana wewe nkona kuti tikatsata malamulo amene timayenera kutsata timakhala kuti chinthu chokuti kamachipitisa ku public ndiyo chinthu chata chifufuza tagwirizana nacho tonse kunoko kuti ichi ndi choona kapena mwina chili kufupi ndi choona. Pamene nthawi zina anthu amatha kungokupasa zinthu kunjaku kungofuna kuti tapweteke bambo nsisi and ineyo mwina ndingochilandira nkuyamba usachipanga process nkuchipanga publish tikatero ndiyo kuti sitinatsate malamulo andiku zotsatira zake nzoti either akutengera ku court komanso munthu amene kumpweteka uja susana kulakwire ukupanga zinthu zoti munthu akuvulala ana ake mwina zimusokonezera ntchito yake pali zambiri zomwe zimasokoneza mukakhala kuti mwalemba chinthu osafufuza. Masiku ano kwabwera mchitidwe woti anthu amafuna kuchita ati ulonda wa lero ndi kufufuza zinthu zimene anthu ena akuchita mobisa ncholinga choti zibweresepo pa mbalambanda kuti mwina pabwere ma actions ena. Inu ndikaswiri wa investigative journalism mkonzi mmaziwa kufufuza nkhani kubweresa nkhani zoyera wakufufuza ma social media azipanga motani kuti yes mwina ndi mbali imodzi imene tikumapezerako information koma tiyipange bwanji ncholinga chokuti tisachite inja anthu ena kapezeka kuti timafuna tipange chinthu chabwino we've ended up ife kukhala m'mavuto chifukwa sitinachichite moziwa lamulo. Pali mafunso amene mwina umayenera kuzifunsa wekha usanayambe kufufuza umazifunsa kuti kodi izi zomwe ndikuyamba kufufuza phindu lake kwenikweni ndi chani zipindulira ndani kwenikweni amalawi zikuyapindulira ngati amalawi sizikuyapindulira mwina zopanda ntchito zisiyi komanso zifunse kuti kodi zomwe munthu amene akundipasa information afuna chani afuna kuti tithandize dziko kapena angofuna kuti timpweteke munthu wina. So zimene zonse zofunikanso kumazifunsa komanso pali mafunso angapo ndithu amene umayenera kuzifunsa wekha usanayambe even kufufuza chinthu chicha. So ndi njira yolondola yabwino kuzifunsa kaye wekha mafunso kuti chifukwa chani chinthu chandipeza ine chifukwa chani munthu uja sanapange yekha akufuna ndipange ine. So zinthu ngati zimene zozo zoti zomwe timayenera kumatsata tisanayambe kufufuza. So musegule school mkonzi muziphunzitsa anthu amene afuna malemba zinthu pa social media kuti malamulo amatani kufufuza nkhani mukuoneka kuti muli ndi ukadaulo wambiri wa investigative journalism mkonzi. Chabwino tentipitirire chabwino atamba choncho program yathu ya Kwagwanji imene timaunika kuti lero li ndi tsiku lapaderadera
kwa ife atola nkhani chifukwa ndi tsiku limene dziko lapansi limatikumbukira, limatinyadira, limakhala likutiwongolera mwina ndi mwina ife enake ifenso timakhala phee nkuona kuti kodi ntchito imene tikuyigwira bwanji, tingakonze pati komanso tingapitirize kuchita bwino pati. Kuchoka pamenepo tibwere nkhani ina imene ili masamba onse awiri oyambirira amapepala Daily Times komanso The Nation. Nkhani yake ndi zimene adalankhula president wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera Sunday madzulo pamene amakambapo za migodi. Nkhani imeneyi ndi nkhani imene anthu ambiri akuona ngati kuti tachedwa nayo chifukwa chokuti zomati kudalira ulimi zikuoneka ngati zikutichedwesa. Ford amene timamuta amauja pang'ono ndi pang'ono awapita pamaliro amene uchatika ndithu chifukwa chokuti kuli zinthu zambiri zofuna kuti anthu asamasute fodya. Anthu akamasuta fodya ino ndine timadya timakhala ndi ndalama, anthu akuchinga kuti anthu asapange choncho. Zimene zimatipasano kuti tiyene achita machawi kupeza mlowa malo wa fodya, kupeza ndithu industry ina yake kuti imene izinyamula dziko lathu nkhani ya zachuma. Taipeza mining and finally tabwera nkufotokoza kuti tipanga bwanji kuti tizipeza ndalama kumene kufa kumene kuso kuli chipwirikiti. Ukuku ku mining chipwirikiti ndi chilipo. And mena nenera president Zulu I think ndi oti muna kukhala ku kantendere pang'ono akakhaura akhazikisa oje mining authority yomwe I think is unique is ikhazikisa malamulo oti anthu amene akupanga mining azitsata komanso akambaso za kampani ya boma yomwe izipanga za mining eso chomwenso chiti chinthu cholondola kwambiri, so poganizira kuti kulibe zolondola zomwe zikuchitika ukoko. Komanso chinanso chomwe akamba ngati za golide amene akupezeka ana kuti Reserve Bank ndio mwezi kula golide no pano pa Malawi chomwenso chili chinthu cholondola because Reserve Bank nthawi zambiri chuma chake ndi golide chikamasunga golide pamene chimazaoneka kuti ili chuma chotani. So apapa tingati kuti pongo yambirira kumayambiriro tayamba bwino komano kusogolo kuli mafunso angapo kuti tisanafike ku mafunsoko ndimati pomwepa pamene mwafotokoza apa mukaona mmene alankhulira president ndikumamva kuti nziko muno tinali ndi ma license kapati ziti tili ndi ma license mwina 250 tidapanga license makampani sindikuziwa kuti ali kuti akutani. Nkumamva kuti nziko muno tili ndi golide kuti mpaka naye nazikagulisa ku Reserve Bank ziko lomwe lino ndi umphawi wa zaoneni umene tikumana nawo mziko muno zogwirizana chifukwa chake mwina tayambano kuona kuti can we put some sanity. Sizogwirizana tinaona ndithu zithunzi zingapo zomwe zakhala zokuti muli longomo kuti anthu akupeza golide kumangochiso kuneno kumwanza uku kangateso kumene koso zimamveka so choncho komano kuti mukapita kumadera kumeneko mukapeza kuti kulibe china chilichonse tikakambaza neno even self ukafika kwa kulibe wachisoni zomvesa chisoni. So ngati miyala ilipo ya mtengo wapatali mdziko muno ndikuti sikutipindulira ulo pang'ono ifika palibe dera lomwe likuoneka kuti ilili akukumveka kuti kuli miyala ya mitengo yapatali koma kukutukuka kulibiretu dera linalilonse Malawi muno. So kuti pozaka zonsezi sitikupindula china chilichonse chabwino. Now kupita kumafunso manena kucha kuimva nkhani ndi nkhani yabwino kwambiri and yopasa chiyembekezo, there is hope. Now kuti zimenezi zichitike inuyo mukaziona tili nazo zokwanira as of today kuti tikhoza kuyamba ifeyo June nkhani ikakambidwa parliament yadusa ku parliament kuja kwakhazikisidwa regulatory authority ija kanimira mining nanga sisi ngati MLA ifo MLA ilipo kale mwapereka mpaka na ine ndikuona ngati kalamira mining ndikalimu ya koma kuno kwezi tanthauza regulatory authority mining regulatory authority mira takazikisa kampani imene ya migodi papepala kuti ipite pa ground pali ready pa ground Malawi muno ndesi pali ready pali zinthu zambiri zomwe zisali ready. Tiyamba ndi nkhani ya magesi. Mining tikuzowa zoti mining imafunika magesi ambiri. Tinaona mene inavutikira kayerekera kwa zaka 10 zomwe inakhanziko muno kuti ipange mining imachito kuisa chito magesi ake anapanga diesel. Taonanso kukasungu kuli iziti mkango yakhaikuvutika kuti peze iyambe mining ifoti kuvutika ndi magesiso
kupatula zina ndi zina zomwe zimakhala zilipo. So taona makampani ambiri amene abwera mdziko muno kuti azapange mining koma akuvutika chifukwa cha magesi kulikonde kunali Kankankhundi kubalaka kumene konso taonanso kuti mwina mbali ya magesi so zakhazi kuti vutaso so kumagesi tilibe kwani. Now Rashid Gafar ndi nduna yoona za migodi mdziko muno. A Newton Kambala ndi nduna yoona za mphamvu za magesi energy ndi zazinzache. Then kuliso mwina Avera Kantukule amene nda achimiri kwa nduna yoona za leba. Agwire bwanji kuphatikizapo mwina Minister of Finance ndi stakeholders koma maka awiri awawa energy ndi mining kuti izizizi masomphenya awawa a dziko la Malawi kudzera mwa President Chakwera zitheke mdziko muno chifukwa tikhoza kumathamanga ndi mapepala pamene mwina energy ikuchedwa mbuyo sizizatheka tuzakhala papepala apa pamene ndikuonera choyamba tipange komwena zinthu zolakwika pang'ono tibwerese magesi awa amafuna kupanga kujeni ako famudi zikhale zolakwika chifukwa cha environmental impact. Yes chabwino komano kwa nthawi yochepa tithabweresa magesi ako angupanga ogwirizira anguwonjezera mphamvu kuti mwina tilowere bwinobwino kumaini ifwa tikatengera hydro. I don't see hydro ikwanisa kuti tipeze magesi okwanira and sitingayuze ma generator sitingayuze solar. I don't think the solar atokwanisa kupanga pushes machines zomwe zimakhala mining. So panopa I think tikwenoopeza njira magesi odalirika ndi magesi odalirika kwa ine mmene ndikuonera ndi ako. So titati mwina taika mwina 1000 kilowatts kuyamba no kuganiza za mining mwina zitothandiza. Now amene mukunenawo kuti padakali pano pawo ama mwina ako mungogwirizira kuti tikudikira tipeze long term solution. Yes mukuona kuti kufunikira kuti nthambi ziwiri zimene ziziyendera limodzi nkotani kuti ntchito imene iyambe chifukwa chokuti mmene ndikuneneramu mmene mwaneneraso inuyo kuti popanda magetsi ingokhala koma ngoti nakadya ujenero nakadya pizza nyimbo koma ndi 2 hands ndio pizza mwina yochipa kwambiri kuyambira pa 5 pini koma uli ndi 200 ufuna utadya pizza kumango isilira mangomva fungo. So apapa nangase company ya Ejenko yomwe imatiphikira magesi a hydro anayipasa so ntchito yoti ipange kamwamba kuti apange magesi achani ako. So sito zoti panopa zili pati mwina zoti mwina iwo wa Ejenko atiuze kuti ntchito ichano yafika pati koma anapasa kuti apange ntchito imene. So atata apanga ntchito iyi ndikupezeka kuti mwina pomatha zaka ziwiri tini magesi mwina mendanira muti mwina 1000 kilowatts ndiyoti titopezeka kuti tikuyang'ana no mining ichano. So ndi udindo wa Minister of Mining kuti ikakambirane no ndi unduna wa za magesi kuti akamanena kuti tikupita direction muti pasa magesi okwanira chabwino. Panopa zikuoneka kuti zili clear kuti mbuyo monsemo anthu ena ankaona ngati kunoko kulibe miyala ya mtengo wapatali pano zadziwika kuti tili nayo miyala. Actually a president amene akuti mmene ma founders ankati chuma chili munthaka sutankangoti ulimi ife sitinamve bwinoyi tinkaona ngati akungoti ulimi koma chuma chili munthaka it means kuti munthaka pamene timapondapa pali miyala ya mtengo wapatali imene padakali pano anthu ena akuitenga mwachinyengo nkumapeza ndalama za nkhani koma ife ngati dziko osapindula ma communities amene kuchitika ntchito zimezi osapindula. Titakhala kuti tachita bwinobwino ndi information yomwe tinayo zikuonekeratu kuti zikhoza kukhala malo wa foja izizi. Yeah ndi pamene tikulowa noko pali vuto lina no lachiwiri. Inu mukamanena kuti mdziko muno muli miyala ya mtengo wapatali muzoti ili kuti muzoti ili pati muzoti ili dera liti. Challenge ina yomwe tinayo mdziko muno ndi imene information ili kutiko yoti miyala ili kuti. So zimene amayankhula president zichakumanena kuti ma values fa pali ma $1 million amene akutchulidwa ndizona siti nkaona nthawi inake kandege kankauluka kenakake ati kamapanga kayamati imene anakaibweresa kwa anthu tizizwa zoti kudera lakuti kuli mwala wakuti ndipo value yake ndiyotere kudera lakuti kuli miyala yakuti tikatero ndiyo mwina tizathano anthu aja kukhala ndi chidwi because challenge ino yomwe tinayo Malawi muno amene akudziwa za miyala sa Malawi akudziwa za miyala ndi anthu amene ali kunja ma investors amene afuna kuzapanga ujeni exploration amapanga oka information amapita nayo kandege kajaka kauluka information kama kapasa amene anakatuma kandege amene anakatuma tikayang'ana zakaerekera atapanga exploration information mwana nayo atapanga zomwe anapanga nkunyamuka mapita panopa mwinaso mmene akuna kuti abwera anyuwanachi
ambaso pangaso explore and information imene yapita nayo konse kumwe tikuloweraku kumapezeka kuti amene ali ndi information si boma ndi makampani amene atani anabwera anapasa malaisensi kuti azagwire ntchito. Taona kujeni kumisuku hilo kukalombewa pali kampani situ zote information imene Malawi government inayo kwanina. So pali malo ambirimbiri amene mwina mining ilipo oche ma precious stones alipo koma ifeyo tilibe information tilibe kudziwira kuti mapping yake ndi yotani. Now chipwirikiti chimene mukamba pamene papachi, is it not why maybe the president is now coming kunena kuti we must do things right and we must do them okay, I want to quote momwe ananene that we must do the right thing and we must do them right. Yes. Akuzindikira right kuti kuli ma moving parts kwambiri kuli ma gaps ambiri amene siti kuziwa bwino chifukwa chokuti iniyo pamawa to muthu osakhandi chidu chokhandika nkulikana mutazola zoti ndofuna ndipange maini chakuti chimakulisidwa kwakuti ndikumbukira bwino kunchewu kuli mujeni mgodi wa ruby. Ruby ndi mwalo dula kwambiri koma zaka uli kunchewu kuja akupanga maini kumene kuja amangosinthana makampani amangosinthana Malawi government paibe chomwe mapanga kuti mupange search pa makina a internet kungopanga search Malawi ruby mupeza nkhani zake zabwino zokha kupanga ndalama kunjapo koma kumaye kunoko kuncheuko anthu alephera kulira kutani kuti mwina apase azipindula ayi ndithu kulibe chomwe chochitika. So mapping yake tikaziwa zoti kuncheu kuli ruby kuli gold kuli chancha inu muzakhandi chidwi chokatenga license kuti ndukayangana ndi information yokwanira ndikuziwa kuti miyala yakuti ili pati kazi ziyenda bwanji tikakumba ndizivitisa kuti tizitani then nditakupanga chisankho ngati Malawi naninso kuti ndizipanga naso for migodi siyongopanga makampani akunja si makampani akunja ngati zina wa Malawi okuti akhoza kukwanisa kupanga ma business amenewa akuyenera kupanga. So tikuyenera kupereka kande akhala mapo achogulisa yote titipita ku geological survey kuja kukagula mapu uzizwa zoti kuti kuchokera panopa ndofuna chani ndi 100 kwacha ndofuna ndipange mine chani ndofuna style ya mining yake ikhale yotani chifukwa choti pali information yokwanira pali zoti deep mining ndi pali surface. So ndizofunika kuti munthu azizwa zoti kuti ndi mwala wakuti kuti nkopeza kuti ndipo nkopanga mine bwanji. That information I don't think kuti ilipo. Okay, maybe nchifukwa chake anthu anakhala phe mwina kunduna wa mining kwadakali panoko ngata kuti mvera kaya kutionera ndikukhulupira kuti they may wish to respond to some of these issues zimene tukambirana ndine nkonse kuti tiziwe nokuti mene zankhulidwa chonje because chimene chimachitika nchokuti normally nkhani ngati imene imayina izibwesa excitement kuti yes kumano tikazapanga tikazamba maona nokuti mamba kumaphwano ngati chibaluni chotongo chipopa kumene ndi chimazadumpha nkumaphwano ngamba kuona kuti tikunyadira kumano apa kena kuzaona kuti zotchinga nzambiri kena ka good news kanone last mwina for 1 minute kena kano you thinking of the challenges and difficulties and what we don't have and then probably we are back to square zero where we just living in an imaginary world. Chabwino mukuonera Kwagwanji pa Times Television TTV komanso tili live pa Times 360 Malawi Facebook page komanso mukutimvera pa wireless yanu yapamtima ya Times Radio. Ndili ndi Nkonzi Chikoko mbali yako no mlindine ndevu zamwaye Wonder Msisia. Khalani pompo zambiri zikathaisi. Sometimes you just have to die a little inside in order to be reborn and rise again as a stronger and wiser version of you. We care about our image, but we care about yours more. The Eagle has landed. We have invested into the largest and modern Ghost news web for newspaper publishing. Welcome to the quality that you have always known us for. Advertise with the best. 0888 118 133 0887 055 793. Leading is our way of life. You
You can get the latest news happening around you right on your mobile phone by subscribing to 1895 on Airtel. For English news, send Times to 1895. For Chichewa news, send Time to 1895. For TNM, send the word Times to 1895 for both Chichewa and English news. Stay updated with current affairs with Times. Terms and conditions apply. It's about time. Tikulandireni pamene tupitirira ndi programu ya Kwagwanji Times Television TTV Times 360 Malawi Facebook page komanso Times Radio. Ndevu zamwaye ndi dzina langa Wonder Msisia mkonzi chikoko Rex chikoko. Rex Nkhani ndimene kupezeka pa tsamba loyamba la Daily Times kukumangidwa chinyumba ku Chancellor College. Afuna tamanga chinyumba ku Chancellor College. Adaitanisa mabuilder kuti zimveke bwino nchichewa construction company mabuilder anaitanisa mabuilder kuti tufuna timange chinyumba kuno tiuzeni mtengo umene mungatichaje kuti timange chinyumba chimenechi. Mabuilder analemba ma quotation awo kupezeka kuti odula kwambiri anali 8.9 million, ochipa kwambiri anali 7.3 million, a gap of 1.5 billion. Now zikuoneka ngati kuti anthu amene amasankha kumeneku asankha uyu wa 8.9 billion odula kwambiri zimene anthu akuti akulaku sukhala bwanji. Siti kunena kuti anthu akamapanga bid tizimpasa ochipa kwambiri. Chifukwa choti process imafuna kuyangana kuti kodi ochipa kwambiri ali nkuthekera, ngati ali nazo zothekera bwinobwino kukupasani quality imene mukufuna, definitely amene ndi amene akupasani chidwi. Chifukwa a difference of 1.5 billion ndi yambiri nkosi, a lot of money. Now ena awazukhala bwanji chifukwa chani mwasankha odula kwambiri pamene pali anthu ena, unless you tell us kuti ena onsewo alibe kuthekera, they don't have the capacity, the ability, what have you, to do the job that you want to the quality that you want. What is not happening, because maybe the question is not what is happening, but what is not happening. Mwakaona mene ikuvutikira maskulu ntsiko mu kweni nkhani ya malo malo ogona ana pamene mukumanga monga ngati uchasa kuti afuna amange administration block. Yes. Anakaganiziraso kuti tipange bwanjeso za ma hostel. Ndi ndikuganiza kuti 1.5 billion atakukonza tima hostel zinataki tingapo kuti mwina kukonza ndithu kuchepesa vuto la accommodation yomweri ma university. So apopo ngati kwa ineyo ngati analipo makampani tekeze 5 makampani 5 osewo apanga meet ma requirements. Chomwe mungasankhire wodula kwambiri mwa ochipa sindikuchiziwa kumano ngati anthu munapanga short list kuti alipo 4 tingwerekeza senzo tosewa apanga meet zomwe matani mafuna. So akapanga meet zomwe mafuna, chances ndio not mumakhala ndi one opportunity yosankha munthu mmodzi kumano akhala ameneno mwina amene akoneka kuti no mtengo ndo wabwino ma processes ose ata kwasalamuna kwa mitengo. So zoti no simene mwasankhawa you are satisfied kuti awawa mozi mwa awawa atigwirira ntchito. So chotsala chomwe chingakupangeni guide ino kuti tinsankhe uyu otokhala mtengo. I know kuti yamanena kuti mtengo si criteria yosankhira yomaliza komano ngati tekeza anaipo anapanga apply mwina 100 ndi anapanga short list mpaka na kufika mwina pa 7 meaning kuti awawa 7 akhulupirira apanga meet ma requirements. Ndio tibayone popo kwa ineyo chinthu chomaliza chitokhala mtengo. So ngati anasankha anthu awo kupezeka kuti ndithu iwo anali satisfied kuti apanga meet ma requirements once, I think mtengo chinakhala chomaliza kuti kuimva nkhani ena akamene apasidwa ntchitoyo akuti sakudziwa ndi anabweza olemba nkhani wathuyi mtolankhani wathuyi ku Chancellor College. Kuyankhula ndo yankhulira ku Chancellor College wo akuna kuti madongosolo adasatidwa ndi padakali pano pasayankha zambiri
kuti alole lamulo kuti lifotokoze mmene zikukhalira. Sumakhala bwanji nkhani za procurement a vice president ali pa ntchito yofuna kukonza zomakhala ngati izi nkhani ya procurement ndiyovuta. Taona ndithu mbuyo sindikamba za nkhani yetu tukamba in general mbuyo taona kuti kumbali ya procurement nkomwe ndithu anthu amagwiritsa ntchito kubandalama. Amabandalama amapezeka kuti mwina taona misewu yosamangidwa bwino koma upezeka kuti munthu amene anamanga nsewu ndi amene anadulaso kwambiri. So zimenezo tikaona zambuyo muzikuti pasa chithunzithunzi zimene amazabera ndalama anthu olusa mu procurement. So zofunika mmene mwanena kuti a vice president paja akugwira ntchito iyi akuunika bwinobwino. I think akhazikitse ndondomeko zomveka bwinobwino. Kwa ineyo ngati kwasala anthu 4 kwa ineyo chinthu chomaliza chomwe nenge chingatipange guide ndi mtengo chabwino. Ngati kwasala anthu 4 ndipo anthu 4 mwakhulupirira kuti mmodzi mwa anthu 4 akhoza kugwira ntchito popanda vuto lilonse. Chinthu chosavuta kuti mugwirizane chokuti komatu pa anthu 4 auchipa ndulu titenga amene akuchipa chifukwa ndalama zathu nzopempha sitipanga ndalama zathu pano atipasa ndalama titaseva ndalama zina zake tikhoza kupangira ntchito ina. So iyi ni nkhani yomati chuchitika nchadi ili ndi mafunso ambiri cha mmene ikuonekera pa pepala unless sipakuoneka bwino unless wina wake atatifotokozera bwinobwino a vice president ntchito ina ndi yoti mufufuze muone lizokhala bwanji afufuza nkhani zitatu a vice president akuyang'ana ma contract akuyang'ana ma allowance nkhani yovuta kwambiri ndi zimene procurement allowance ni ma contract zimene zikumatenga ndalama zambiri za boma mosaoneka bwinobwino mosamveseseka bwinobwino zina zomakhala ngati izi. I hope everything is going to come out clearly timvesesa chimene apangira izi, otherwise as of now tikuti chabwino. Kupitirira ndi program yathu ya Kwagwanji, nkhani ina imene kupezeka pa tsamba loyamba la The Nation newspaper ndi nkhani imene akuti MCP to elect vice president soon. Soon amene akubwera chifukwa chokuti malamulo achipani cha MCP constitution yawo ya Malawi Congress Party imanena kuti pamene pali vacancy pa position ina iliyonse posatengera kuti chachitisa ndi chani munthu azisankhidwa pakadusa masiku 90 days pakwena kukhala kuti pali munthu. Now zitachitika mmene zidachitikira ku chipaniku atataya vice president awo Muhammad Sidik Mia adakhala nthawi yayitali chifukwa amalemu Mia anatisiya pa 12 January zimene kuzafika lero padusa nthawi yayitali koma anthu amati ati malira ndalifa kuti mpaka pano tidakalirabe sitikumvesesa kuti zidakhala bwanji aliyesa kumva ndi anthu akuti komabe pofuna kuti mulemekeze malamulo amene munayika ndi munanena kuti posayang'anira kuti vacancy yabwera bwanji mukwena kusankha munthu ndi amati ma processes ayambika kumatchulidwa mayina amene anthu ene achewo sakunena kuti yayi padakali panopa mwina sanga nenepo. Mai Mia adali mmodzi mwa anthu ena kuti khanga anthu ena amati kodi sangangopitiriza pamene adasiya bambo kuti namvaso lina la Rashid Gafa kuti amafuna so khala kumene kuko zimene tinazaonaso nthawi inake ma social media muchitika zinthu. Now pali nkhani apa yolemekeza constitution yanu komanso pali nkhani ya sympathy kuti pamene tikulemekeza constitution timveseseni anthu fenaferedwa tiziyendesa bwanji zinthuzi kuti tizioneka kuti tikulemekeza malamulo at every level posafuna kuti anthu mawa zina kuti mwina sitisatira zinthu zimene timapanga tokha. Tingatene kuti kuyankha kwake ndingopereka zitsanzo ziwiri. Mu 2012 tinataya a president azeko malamulo anali kuti mzikatero akuyenera kulumbiritsa wachiwiri wawo maliro timalira wachiwiri atakhala yani president soyenza kuti kutsata malamulo zinachitika mmene zimene zonse zimayendera limodzi. Ku Tanzania so tinaonanso ata president wawo asataso malamuloso kuti malamulo amati chani apita nthawi kumbali ya malamulo kwinawo akutani usafuna kuchita creative vacuum sana pange creative vacuum. So ngati malamulo ukuka manena kuti 90 days
within 90 days ndio anaenda kutsata within 90 days kulibe zonena kuti iya itimalira kaye malamulo samaenda choncho and ndingati kuyendesa institution sikumayenda ndi sympathy sitimayendera my emotions tizasiya kai pambali kusati ngati kalipo tiziyendesera limodzi 90 days yawo anakanena kukwanirisa excuse onena kuti timalira kaye maliro tikuzowa zoti amene anayi munthu ofunikira kwambiri anachigwira chipani icha kwambiri anathandiza komano kuti tinene kuti tiyimise china chilichonse osasata malamulo chifukwa choti tikuona kuti mwina tikulira I don't think it is mayenda choncho and even mu constitution mukunena kuti for whatever reason tunatauza kuti imfa adaichita recognize kuti ikhoza kukhala chifukwa chimodzi office ikhoza kukhala yopanda munthu yes nde zomwe ndinozana anakenera kungotsata malamulo komano taonabe kuti ndithu kuti ikafika nthawi imeneyi pamakhabe kuchedwa chifukwa choti kupatula kuti mwina kwa kupanga replace vice president komanso kuma undunanso zomwe zinachitika zimenezi sanabwezereseko so soneza kuti mwina akuganizirabe kuti apanga bwanji zikupereka chithunzi chanji cha chipani cha MCP on one hand kuti sichikusatirira malamulo ache komanso mwina poti mwina ku cabinet kunali ma vice chifukwa chake sanachedwe kuti ma vice ndi amene akuyendesa ntchito zimene amayendesa mwina ma full ministers ene sinema zomene zimakhalira sinangaikepo mwamu kwambiri kuti kusiyana kwa vice ndi minister deputy minister sinema zote because zayenera kusiyana kwina amakhala kuti anthu amagwira ntchito because they have been delegated kwina amakhala ni maroza awawo nde sinema zoti mboma mwamapanga bwanji kuti deputy minister amakhala full minister wina akachokapo kapena amagwira ntchito za full minister akachokapo kapena ali ndi role yake ngati deputy minister apopo nde singaikepo mwamwe nanga kuchipani cha MCP kuti 90 days yomwe adayikawo sakusatira kupereka chithunzi chosakhala bwino kuti ndi chipani choti sichilemekeza malamulo acho omwe ndi chipani choti Nkhani nkonzi ndakufusa mifuso I think apopo zaonesa kuti MCP sanatsate malamulo awo chabwino mena mayenera okhalira sichithunzi chabwino chotiza ayi sichithunzi chabwino mukakha kuti monga mene amanena kuti ndithu ulamulo wa president achokera ndoti uzatsata malamulo ndengati mwina sakutsata malamulo kuchipani tisowa bwanji kuti malamulo aboma watsata bwinobwino so sichithunzi chabwino izi anakatha ndithu kuzipanga kuti zitheke kupatula kuti mwina ndi malamulo komanso zikubweresanso kukokana amene munanenera nthena yake muchipani akhangati ndithu kuli kugwedezana kuti pakhala ndani anthu ndithu kuponyerana miyala yosakhala bwino so pofuna kuti chipani chikhale champhamvu chikhale chogwirizana ndiofunika kuti position ipangidwe fair chabwino nthawi yatha mwamsangamsanga covid katemera wachiwiri timayembekezera kuti tiyandira May uno koma atozati ayi tidikirabe pang'ono tizamba kulandira pa 3 June chifukwa malingana ndi kafukufuku amene akutuluka padakali pano kuti katemera adabwera msanga pali zambiri zimene tiziphunzira tikuchita zinthuzi poyamba timati ayi mwina tizifunika ma 9 weeks chanji pano zikuoneka kuti ayi we need 12 weeks kodi ndi anthu nkumati abale 12 weeks sikunatalike kuchitika zina zake pakatipa timaka kafukufuku akuonesa kuti mmene aneneramo kuti azikuonesa kuti pa 12 weeks nzotheka so tikhale ndi chikhulupiriro zoti nzotheka chikuti ngapemphe choti anthu amene akuyenera kulandira panopayi panopa 500 chakuti katemera tabaya 300 chabe 300,000 zomwe unoti mwina nkhani yobwera yomwe inazabwera kuti katemera wina wapanga expire nakhangati yabweza mbuyo anthu komano chomwe chofunika panopa choti anthu athamange akabayise chifukwa choti titati tapanga closer to 1 million ndiyoti zitithandiza ngati dziko kuteteza tidasankha makategorizi anthu ena amene asanali makategori amene ajamati akapita pamakhala vuto chifukwa amene atakufunse mmene taphunzirira tikubaya first round zofunika tipitize chonchi chakapena tingotsegula kuti amene wakonzeka alandire yes priority khale kwa amene tikufunawo koma ngati ene ake a priority akusanapanga ziganizo poti sizowumiriza ena amene akubwera asamabwezera apapo ndoti aliyense angochitsegula zili ngati ndithu mmene timapangira mwina atikaima mmezere ngati kovota kuti aliyense amapita koma akabwera munthu kuti mwina akufunika thandizo la sangasanga amapitisa kutsogolo so izi I think ndi njira imwe angatsate kuti amene ali mu priority group
azipita kutsogolo koma aliyense akhala ali pachani palaini chabwino pamene pokonso ndi pa mtsiriziro pa programu yathu ya Kwagwanji lolemba pa 3 May 2021 nali ndi mkonzi Rex Chikoko amene amatikonzera Daily Times. Ndatokoza mkonzi kuchokera kwa ine Ndevu Zamwayi Wanda Msisi. Apitirani kuonera ma program otsatira pano pa Times Television TTV komanso pa Times 360 Malawi Facebook page, osayiwala kumvera ma program otsatiraso pa radio ya Times. Goodbye.